He rā poukai, he rā whakahirahira. Nā Charlie Te Pana ngā kōrero, nā Hākopa Pore ngā pikitia. E harikoa ana ahau i te rongo e haere atu ana mātou ko te whānau ki te poukai ka tū ki te marae o Ngātira i tēnei rā. He kaupapa nui tēnei ki a mātou, ki tōku iwi o Raukawa, he nui ngā mahi, he tokomaha hoki ngā tāngata ka haere ki reira. Ka kite hoki mātou i a Kīngi Tūheitia me tana tira nui. Ka tae moata mātou i te wā tonu o te pōuri i te ata ki te hiki i ngā kara. Tae mai ana tērā, kāore e roa, kua rahi pai te hunga tangata whenua. Ka tae mai te wā, ka rārangihia mātou hei whakaharatau i ngā kupu me ngā ringa o te haka pōwhiri. Ā, hei runga, hei raro. Hūtōia mai. I te waka. I te urunga. Te waka. I te moenga. Te waka. Ki te takotoranga takoto ai te waka. Ō, ka mate, ka mate. Mate koraka. Ō, ka mate, ka mate. Mate koraka. Ō, Tenei te tangata puhuru. Uru nāna i tiki mai whakawhiti te rā Upane kaipane Upane kaipane whiti te rā. Ko ngā uri o Raukawa e ngunguru nei. I au, au, au e hai. Kia kotahi, kia toru rānei ngā wā whakaharatau. Ka eke te wā ki te 10 karaka ka neke whakamua te manuwhiri ki te waharoa hei tohu mai ki a mātou kua rite rātou. Kātahi ka karangahia rātou e te kaikaranga o te marae, ā, ka whakaekea te marae e te tini me te mano. He koroua, he kuia, he taitamariki, he pēpi anō hoki te hanga o te ope tae mai. Ka kite, ka rongo hoki te pēne a te Kīngi e mahi ana i ā rātou mahi. Kātahi ka karawhiua te whakahau. Ā, hei runga, hei raro! Whai muri mai i tērā, ka kite i a Kīngi Tūheitia me tana ope e whakatata atu ana ki te pouhaki. Nā, kua karakia, ā, ka noho te iwi kāinga me ā mātou manuwhiri. Ka noho kē te Kīngi me ētehi o te kāhui ariki i te mahau o te whare tupuna. Kia tīmata mai ngā whaikōrero i te taha tangata whenua, ka noho wahangū mātou katoa. Kei te paepae ngā kaikōrero katoa o te kāinga. Whai muri i ngā whaikōrero, ka waiata ngā kuia me ngā whāea. He rawe ki a au te whakarongo ki ngā mōteatea o te kāinga. Haere mai rā. He tāutuutu te kawa o te marae o Ngā Tira, nā reira, ka tū atu tētahi o konei, ka tū atu tētahi o korā, tae rawa ki te kaikōrero whakamutunga i tēnei rā, ka toru hāora te roanga o ngā whaikōrero. Koia rā ko te kaokaoroa o Pātetere. Ka tū mai te manuwhiri ki te hongi haere ki a mātou, ka arahina te iwi e ngā tāne, ā, ka whai atu ngā wāhine. I te mutunga o te hongi me te rūru, ka noho noa iho te iwi ki te whakawhitiwhiti kōrero, te whakahoahoa i te tangata, ki te tūtakitaki anō i a Ngaroroa. Nāwai, nāwai, ka rangona te karanga i te tari o te ora, ā, ka nekeneke haere te iwi. Ka whai haere i te kāhui ariki, ka tae atu ki te wharekai ka kai. Koia hoki te wā ka tukua e ngā tāngata ā rātou koha ki ngā kuia kia rau atu ai ki ā rātou kete. He reka te kai, he nui hoki te horanga kai, he hāngi, he kūtai, he kina, he ika mata, he pikopiko, he purini hoki ngā momo ka kitea. He wā pai hoki tēnei ki te whakawhitiwhiti kōrero ki ō hoa i ngā tahataha katoa. Ka āhua pōturi te putanga atu i te pai o te noho. Ka hoki atu anō te iwi ki te marae ātea, heoi anō, he rerekē te kaupapa ki reira. I te tuatahi, ka tū atu ētehi o ngā rōpū haka taiohi nei ki te whakangahau i te iwi. He rawe hoki te kite i ngā tamariki e haka ana. Ka mutu ana tērā, ka tīmata ngā kaikōrero ki te tuku whakaaro mō ngā take huhua o te wā. I ētehi wā, he ngāwari noa iho te kaupapa hei whaikōrero, i ōna wā anō, he whawhai ā-kupu kē te āhua. Kua eke ki te whākaraka, nā reira, ka whakakapia ngā kōrero, ā, he karakia anō te mahi. Ka heke ngā kara hei tohu i te mutunga mai o te poukai ki ngā tira i tēnei tau. Kātahi te rangi ātaahua ko tēnei.